Peknú sezónu. Ja som si uvedomil až pri týchto rozhovoroch dnes, že na to najdôležitejšie, čo potrebujete, je ten sneh. To znamená, keď bude sneh, keď budete mať 5 mesiacov odlyžované, tak vlastne sa naplnia asi aj všetky ekonomické a iné očakávania, ale ja by som bol rád, keby sa naplnili aj tie očakávania klientov, čo sa týka kvality, čo sa týka bezpečnosti, čo sa týka poskytovaných služieb a prezentovaných produktov, takže verím, že tie zážitky budú pozitívne a že spôsobia, aby sa radi vracali tí klienti, lebo to je to, čo potrebuje aj stredisko, aj Slovensko. Ja som v Jasnej ako dieťa sa naučila lyžovať a som tu veľmi veľa času strávila, takže opäť je to taká nostalgia, zase si tak zaspomínať na staré časy. Let byl skvělý, protože bylo krásně, teda ne tady jako dole, ale tam nahoře. Svítilo sluníčko, takže jsme viděli jak nízké, tak vysoké Tatry. Moc hezké to bylo. Edícia Disco Príbeh je pred nami. Popíš outfit, čo všetko pozostáva, aby to tých 80-tok zapadlo? Základ je šušťákovka. Hej, s bielými teniskami bohužiaľ nenasol som viac Adidas. Tak použil som, čo som mal. Vzhľadom na to, že tu máme interpreta na C, takže C patrí do výzdoby Ladvinka. Rozumiete, Ladvinka to muselo byť. A účes je Limal, made in 1984, Never Ending Story. Jsem tady s dobrýma kamarádama, tady je vždycky zábava. Mě tady fascinuje to, že jsou tady lidi, kteří skutečně jsou schopni udělat si srandu sami za sebe, udělat zábavu pro ty lidi, kteří přijdou. A to si myslím, že je podstata té věci, jo? Protože sem se sjedou lidi, kteří se chtějí bavit. A ta zábava je podstata toho bytí tady. Táto akcia pre mňa znamená to, že je začiatok sezóny. A to, že je začiatok sezóny, začínáme lyžovať. Takže opening ja hodnotím na jednotku. Já nelyžuju, ale můj vnuk super lyžuje. Můj vnuk Sebastian, ten jako cíží už jenom černý sjezdovky. Ho nezajímají černý, modrý, žlutý, to jako červený, teda modrý, žlutý. Jenom černá už. Takže ten je skvělej, ten jako fakt lyžuje skvěle. No já ne, jako já mám rád teplo, já v zimních obdobích nejradši jsem na písku a u slunce. Jako někdy mě baví, když jsem na horách, je modrý nebe, svítí sluníčko, já sedím v restauraci, piju grog a dívám se na ty lyžaře, jak se tam chudáci prostě strašně trápějí. Tak to mě taky baví. Slovenky sú pekné ženy, Jasná je super stredisko. Máme na Slovensku krajšie ženy a krajšie strediska, alebo ste na tom v Česku lepšie? Strašně mě v tuhle chvíli mrzí, že jsme se rozdělili jako stát, protože jsme přišli o nejkrásnější ženy a o nejkrásnější střediska. Máte hezčí holky a hezčí lyžařský střediska. Čo by ste odkázali nadšencom lyžovania? Ukazujem to, že snehu je dosť, je tu krásne mrazivo, bielo, zasneženo a nie je jasné len o lyžovaní, ale práve o tej sprievodnej zábave, o takýchto akciách.